السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كتاب dalam segala urusan dunia mengambil keputusan kita harus bermusyawarah. Tapi kalau dalam hal ibadah tidak semestinya bermusyawarah. Artinya kalau kita mau laksanakan kewajiban kita masa kita bermusyawarah dulu. Allah Subhanahu wa taala membanggilkan kita untuk menunaikan salat kita lima waktu tidak perlu dimusyawarahkan. Kalau kita sudah mendengar hayya 'alas salah hayya 'alal falah segera tunaikan kewajiban kita. Kalau kita perhatikan dalam Al-Quran banyak ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala ikatkan salat dan zakat atau bahasa lain salat dan infak sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di surah Al-Baqarah dan saya yakin semua ni hafal. A'udhu billahi minasy Shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif la al-kitab la لَا رَيْبَ فِيهِ lil muttaqin Al-Kitab ini bertunjuk. Bertunjuk bagi siapa? Bagi muttaqin. Dan Allah menjelaskan sifat-sifat mereka. Kalau kita ingin meniru mereka, ingin bergabung bersama mereka, ingin menjadi seperti mereka, ikutilah penjelasan Al-Quran. Siapa si al-muttaqin ini? Allah subhanahu wa ta'ala sebutkan, الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون Mereka adalah yang beriman tentang ghaib. Apa yang ghaib? Allah, Malaika, Jannah, Surga, Neraka, segala sesuatu yang ghaib mereka percaya. Walaupun mereka tidak melihat dengan mata sendiri. Dan sifat mereka alladziina yuqiimuunash shalaat. Ba'da artinya yuqiimuunash shalaat sama yusalluun. Ada orang hanya kerjakan salat, tapi ada orang mendirikan salat. Ada dua orang salat di saf pertama, sama-sama rukuk, sama-sama sujud, sama-sama membaca Al-Qur'an, tetapi satu diterima oleh Allah, satu tidak diterima oleh Allah. Apa persoalannya karena satu menghadap Allah dengan hatinya dan satu hanya menghadap Allah dengan fisik badannya. Makanya kita melihat orang yang salat dengan hatinya nikmat salatnya. Bisa tenang bacaannya, tenang ruku'nya, tenang sujudnya. Beda sama orang yang buru-buru melaksanakan salat. Saya pernah masuk satu masjid habis saya tahiyatul masjid duduk saya melihat seorang baru masuk dan juga tahiyatul masjid saya melihat gerakan salatnya subhanallah bukan subhanallah na'uzubillah luar biasa cepat saya hanya menangkapi bacaan gerakan salatnya saya baca al-fatihah saya baru selesai waladhalin amin dengan saya mencuba bagaimana bandingkan bacaan al-fatihah dengan salat beliau dia sudah sudah sampai ke tahiyyat Padahal baru saya selesai sel, sel, sur, surat Al-Fatiha Salat apa ini yang kita kerjakan Banyak orang-orang berlomba-lomba Seolah-olah ada juara Siapa yang paling cepat selesai salat dapat juara satu Inilah yang terjadi dalam keadaan kita Makanya kita merasa tidak nikmat salat kita Yang kita hanya kejar seminar khusyuk dalam salat Latihan khusyuk dalam salat Sebenarnya Bapak Ibu biar faham tidak ada perintah dalam Al-Quran memerintahkan salat yang khusyuk. Tidak ada perintah dari Rasul salat yang khusyuk. Salat khusyuk itu apa? Salat yang khusyuk hasil dari salat yang tenang. Allah berintahkan ketenangan dalam salat. Al Rasulullah rasul SAW memerintahkan ketenangan dalam salat. Kalau sifat, sifat khusyuk adalah sifat orang mukmin yang melaksanakan salat tuma'nina. Qad aflahal mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ketika ada seorang datang ke masjid di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masuk masjid tahiyatul masjid, selesai salat, dia datang kepada Rasul mau salaman. Rasul tidak menjawab. Bahkan Rasul berkata, "Salli fa innaka lam tusalli." Salatlah kerana kamu belum salat. Dia pergi ke depan, salat lagi, selesai balik lagi bertemu Rasul. Mau salaman, Rasul sallallahu alaihi wasallam tidak menjawab. "Salli fa innaka lam tusalli." Salat dulu kerana kamu belum salat. Sampai tiga kali dikasih tahu oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya orang berkata, "Mohon maaf ya Rasulullah." saya tidak tahu selain ini salatku. Gimana? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa idza qumta fa qum mutma'inna." Kalau berdiri, berdiri tenang, tumanina. Tumanina salah satu rukun di dalam salat. Tidak sah salat seorang tanpa Al-Fatihah? Betul? Sama tidak sah salat seorang tanpa tumanina. Baca tenang, rukuk yang tenang, sujud yang tenang, wallahi akan terasa nikmat. Dari hasil ketenangan dan upaya dan ikhtiar kita akan muncullah rasa khusyuk karena khusyuk bukan sesuatu yang datang dari luar tapi khusyuk sudah ada di dalam hati tinggal bagaimana cara dikelola bagaimana bisa dikembangkan cara salat yang tenang